أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sesion azordi, nou ena sertenn bann kestion konsernan roza de Ramadan Sharif. Bann kestion ki bien interesan. Inshallah, nou pou lir zot e nou pou donn bann repons dapre ki finn mansione dan bann liv, setadir bann referans, li pou depi liv Hidaya, Bahar Shariat, Durr Mukhtar. Donk, nou koumans avek nou premie kestion pou azordi. Kan enn rozadar li bliye li manze. Kan enn rozadar, enn personn ki abitie gard roza, nou apel li rozadar. Kan enn rozadar li bliye, li finn bliye, li manze oubien li bwar, so roza napa kase dapre hadis. Li vre, pena dout ladan. Kestion la pe fer nou konpran anmemtan, kan enn personn gard roza, pandan ki li pe gard roza, li finn bliye, li finn manze, li finn bwar, hadis bien kler lor la, ki so roza napa kase. Me li dir nou an avan, selwi ki trouv li fer sa aksion la, ki li bizin fer? Selwi ki trouv li fer sa aksion la, ki li bizin fer? Donk, li bien interesan, konpran sa bien. Kan nou pe konn ninport ki frer, ninport ki ser, pe gard roza, pandan ki li pe gard roza, kan nou, nou kone sa personn la li rozadar, nou kone li pe gard roza, nou kone li pe zene, kan nou pe trouv li, li pe manze, li pe bwar, vedir seki arive, pe fer nou konpran koumkwa li bliye li pe fer sa aksion la. Li bliye li pe manze, li pe bwar. E li pena dout ladan, hadis bien kler lor la, kan enn rozadar li bliye li manze, li bwar, so roza napa kase, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir klerman dan hadis, sa rozadar la, anefe, se Allah subhanahu wa ta'ala ki pe fer li manze e bwar. Me kestion se poz, kan nou, nou trouv bann dimoun koumsa ki pe manze, bwar pandan ki li pe zene, pandan ki li pe gard roza, li pe bliye li pe fer sa, ki nou devwar? Alor, shariat ki dir nou? Shariat dir nou koumsa, li wajib, li wajib pou nou rapel zot. Li wajib pou nou, selwi ki pe trouv li fer sa aksion la, li wajib lor sa personn la pou fer li rapel, pou fer li rapel apropo so roza. E si zame li pa fer sa, li pa fer li rapel, be li pou vinn enn gounehgar, vedir pese la pou tom lor so latet. selwi ki pe trouv li fer sa aksion la, pese la pou vinn lor so latet. Vedir, premie zafer, bizin fer li rapel, li wajib pou fer li rapel, o mo frer, o mo ser, ou pe bliye, ou pe manze, bwar, pa bliye ou roza. Lerla seki pou arive, kan personn la ki pe fer sa aksion la, li al rapel sa, li aret sa aksion la, li aret sa manze la, li aret sa bwar la. E si zame nou trouv li pe fer sa aksion la, nou res trankil, noumem ki pou vinn gounergar. Pese la pou vinn lor nou la, lor nou latet. Me ena enn kiksoz ankor ki nou bizin konpran, shariat bien, bien sansib e bien kler lor la. E alhamdulillah, shariat, nou shariat, se enn shariat extraordiner, se enn bote. Se enn shariat ki, alhamdulillah, li finn donn tou kalite fasilite. Li finn dir nou, apropo sa mas'ala la, apropo sa ruling la, li dir nou koumsa, premie nou konpran ki li wajib fer dimoun la rapel. E si zame nou pa fer li rapel, noumem pese la pou vinn lor nou latet. Noumem ki pou vinn gounergar. Me ena enn deziem kote, enn deziem kiksoz ki shariat finn fer nou konpran, anmemtan, o bann frer, o bann ser, konpran bien. Si zame ou pe trouv ninport ki rozadar pe manze e pe bwar an oubliyan, li pe bliye li pe fer sa aksion la, li pe bliye li pe manze, li pe bwar, e kan zot pe trouv sa personn la, li vreman, vreman extra feb, vreman li finn afebli move kalite, e li bliye li pe manze, li pe bwar, shariat dir koumsa, plito li preferab kit li dan so aksion. Kit li, les li manze, les li bwar, parski normalman Allah Taala pe fer li manze, Allah Taala pe fer li bwar. Li dir plito ou kit li dan so aksion ki li pe fer. Kifer? Parski linn vreman afebli. Linn vreman afebli, e normalman kan li fini afebli, ena posibilite li kapav pa konplet so roza. Ena posibilite li kapav pa konplet so roza e li vinn difisil petet pou li fer lezot bann ibadat. Donk, si li bliye li pe manze, li pe bwar, e deziem, Allah Taala pe fer li manze, bwar, e kan nou pe trouve koumkwa linn afebli move kalite, la ou pa pou vinn gounergar. Ou pa pou vinn gounergar, e dan sa ka la, shariat dir koumsa, plito les li dan so, les li fer sa aksion la, les li dan so pozision ki li ete. La, mo panse li bien kler. Donk, kan nou pe trouv kikenn pe bliye, pe manze, pe bwar pandan ki li pe zene, pandan ki li pe gard roza, premie zafer mo finn explike, li wajib pou fer li rapel, e deziem kote mo finn dir, si zame nou pa fer li rapel, noumem pou vinn gounergar. E so deziem faz ki mo finn explike, mo finn fer konpran, deziem version ki mo finn fer konpran, si zame nou pe trouv sa kalite personn ki pe manze, pe bwar an oubliyan, dan sa ka la, kan nou trouve koumkwa vreman sa dimoun la, li bien, bien feb, linn fini afebli boukou mem, alor li preferab, li preferab kit li dan so pozision ki li ete, les li fer sa aksion ki li pe fer, vedir les li manze, les li bwar, parski nou konpran se Allah Taala ki pe fer li manze, se Allah Taala ki pe fer li bwar, pou ki, alhamdulillah, koumsa li kapav konplet so roza osi, e anmemtan kapav fer so ibadat. Donk, mo finn explik de version ladan, mo panse li bien kler, nou konpran sa. Deziem kestion pou azordi, si arive kikenn finn respir lafime, si kikenn finn respir lafime e sa finn desann dan so lagorz, e sa finn desann dan so lagorz, eski roza kase, wi oubien non? Donk, la, li konsern lafime. Si arive nou al respir lafime, lafime finn desann dan nou lagorz, kestion se poz, eski nou roza kase, wi oubien non? Alor, ena enn de bann kiksoz ki mo bizin fer konpran, mo bizin fer ou konpran avan mo donn sa rulings la. Li pa konsern zis lafime, li konsern lafime, li konsern lapousier, li konsern kapav enn moustik, enn mous, tou sa bann kiksoz la, parfwa, li rant par nou labous, li rant par nene. Si arive lafime finn rant par nou labous, finn rant par nou nene, nou finn respir lafime. Koumsamem, deziem kiksoz, mo pe met ankor enn de kiksoz pou nou konpran. Koumsamem, ansam avek lafime, si ena, parfwa ou pe kapav pe manze, enn moustik vini rant dan ou labous. Ou finn al aval sa moustik la. Oubien mous mem, inn anvole, finn rant alinteryer ou labous, ou'nn al aval li, ou pa'nn fer li par expre, ou pa kone. Vini rant enn kout dan labous, ou fini avale. Ou pe touse, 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 me malerezman, li fini rant an, li fini desann dan lagorz. E sa bann kiksoz la, sak kiksoz ki mo finn mansione, ki li lafime, ki li kapav enn mous, ki li kapav enn moustik, koumsamem lapousier ki nou pa kapav bare, parfwa nou pe kapav manze, lapousier finn anvole, inn rant par nene, inn rant par labous, inn finn desann dan lagorz, sa osi ladan. Tou sa bann kiksoz ki mo finn mansione la, ki li lapousier, ki li lafime, ki li mous, ki li moustik, tou sa bann kiksoz la, si inn rant dan ou labous, inn desann dan ou lagorz, ou pa finn fer nanye par expre, sa pa pou fer okenn lefe lor ou roza. Vedir li pa pou kas ou roza. Me de lot kote, ki nou bizin konpran aster. De lot kote, ki nou bizin konpran, mem kiksoz, si mo pran lafime. Nou tou kone. Laplipar bann dimoun, bann frer, bann ser, dan zot lakaz, dan masjid, et cetera, nou kontan alim agarbati. Nou kontan alim agarbati, parfwa ziska zot alim loban osi dan masjid. E dan lakaz, plizier bann mama, plizier bann ser, zot abitie avek sa aksion la, alim agarbati, alim loban. Mo pou dir enn sel kiksoz, pandan Ramadan, pran prekosion. Pandan Ramadan Sharif, pran prekosion, plito evit alim agarbati, plito evit alim loban. Servi plito parfin, kom atar, ninport ki atar ou anvi servi, ou servi. Se enn parfin ki, alhamdulillah, farishta kontan parfin. Farishta kontan parfin, ou servi ninport ki atar ou ena. Me zis pou Ramadan Sharif, evit sa agarbati la, evit sa loban la. Me si zame kikenn la, enn lot version ki bizin konpran la. Si kikenn respir lafime agarbati, respir lafime loban par expre, konpran mwa bien. Ou finn alim agarbati, ou finn alim loban, e ou respir sa lafime la par expre, dan sa ka la, ou roza pou kase. Ou roza pou fini anile, se lakoz samem pran prekosion. Lakoz samem mo pe redir, pran prekosion agarbati avek loban. Si ou'nn alim li, ou pa pe respir li par expre, pena okenn problem. Me si zame ou pe alim li, ou'nn al respir sa par expre, sa de kiksoz la pou fini kas ou roza. Se lakoz samem, evit sa de kiksoz la dan lemwa de Ramadan tan ki posib. Tan ki posib, evite, parski respir lafime, respir lafime par expre, mo pe redir, intansionelman, si ou respir lafime, ki li agarbati, ki li loban, sa pou fini kas ou roza. Me si li pa intansionelman, si li pa par expre, normalman ou roza napa pou kase. Li pa pou kase. Alor, an avan, trwaziem kestion pou azordi. Pandan roza, Eski nou kapav ras ledan si pe tro fer mal? Si zame ninport ki frer, ninport ki ser, li roza. Li fini atas so, li fini fer so niyat, li roza. Pandan ki li pe gard sa roza la dan lazourne, si arive ledan pe extra fer mal, li pa pe kapav siporte. Pe extra fer mal. Dan sa ka la, ki pou fer? Pena problem. Kestion la se poz, eski li kapav ras ledan, wi oubien non? Enn kiksoz ki nou bizin konpran ankor, pou ras ledan, napena okenn problem. Ou kapav al kot dantis pandan ki ou pe gard roza, dan sa ka la, kouma mo pe explike, pa al plonb ledan, si pa pe al fer lezot kiksoz, non. Pe koz extra fer mal, ledan pe extra fer mal pou ras ledan. Kestion la, se sa. E dan sa ka la, kan ledan pe extra fer mal, pa pe kapav siporte, ou kapav al kot dantis pou ras ledan, li pa enn problem, me ena de kiksoz ki bizin pran kont aster laba. Ou pou bizin pran de kiksoz an konsiderasion. Premie, kan ou pe ras ledan, fodre pa delo desann anba lagorz. Parski ou kone dantis, normalman, li pou servi delo. Li pou servi delo. Aster pou bizin fer li kone koumkwa ou rozadar, ou pe zene, ou pe gard roza, dan sa ka la pou li evit sa. E deziem kiksoz, normalman, kan ras ledan, li pou inzekte ou, pou pa fer ou ditor. Inzeksion, li pa pou fer lefe. Donk, seki arive aster, kan li pe ras sa ledan la, kiksoz ki pli inportan ankor, fodre pa disan desann anba ou lagorz. Fodre pa disan desann anba ou lagorz, delo e disan pa bizin desann anba ou lagorz. Si zame inn ariv sa, seki pou arive, ou roza pou kase. Ou roza pou fini anile, se lakoz samem ras ledan, li pa enn problem. Me eski kapav ras ledan san ki sa de kiksoz la, san ki delo, san ki disan desann anba ou lagorz? Si kapav fer li, alhamdulillah. E si pa kapav fer li, ou pran tou risk la. Li pa pou fasil. La ou bizin gete kouma ou pou fer, kan ou pe gagn sa douler la, enn douler atros ki ou pa pe kapav tini, pa fer nanye kouma mo finn dir, ou al kot dantis, fer li kone pou ki li, li gete kouma li pou fer, pou li pran enn prekosion pou pa les sa delo la e pa les sa disan la desann anba ou lagorz, pou li protez ou roza, pou li pa les ou roza kase. Donk, li osi sinp, ou ras ledan, li pa enn problem, me problem se ke fodre pa delo e fodre pa disan desann anba ou lagorz. Si li desann, pa pou kapav fer nanye, roza pou fini kase, roza pou fini anile. E dimoman pena sa de kiksoz la, alhamdulillah, ou roza pou safe, pa pou ena okenn problem. Lot kestion ki devan mwa, li dir ou si enn rozadar finn bliye e pe manze oubien pe bwar, oubien li finn vomi. Enn rozadar, enn personn ki pe gard roza, linn bliye. Kan linn bliye li roza, sa ler la, li pe manze, li pe bwar. Kan ou bliye manze, bwar, mo fek dir, normalman, enn personn ki bliye manze, bwar, dapre hadith, so roza napa kase. Me la, kestion la enn tipe diferan. Si enn rozadar finn bliye, finn manze oubien bwar, oubien li finn vomi. E apropo vomisman, mo'nn deza fini explik sa an detay dan premie parti de kestion-repons konsernan roza. Zot kapav get sa premie parti la. Donk isi, li pe fer nou konpran, li finn vomi. E sa vomi la, se pa enn vomi par espre. Li pa enn vomi intansionelman. E li dir ou an avan, e li finn panse koumkwa so roza finn fini kase. Sa personn la, li, linn bliye, linn manze, linn bwar, linn bliye, li rozadar, li pe zene, li pe gard roza. me li finn bliye, li finn manze e li finn bwar, oubien li finn vomi. E aster kan li bliye, li manze, li bwar oubien li vomi, li panse koumkwa so roza inn fini kase. Sa personn la inn panse koumkwa so roza inn fini kase. E pourtan roza la pa finn kase. Dapre sharia, so roza pa ankor kase. Me sa personn la, li, li panse so roza inn fini kase. Li, li panse kan li bliye, li manze, li bwar oubien li vomi, li panse so roza inn fini kase. Aster kan li bliye sa, koumkwa so roza inn fini kase, ki li fer, li dir ou an avan. Donk, apre ki li fer, li finn manze e li bwar. E pou sa, ki li fer, li panse so roza fini kase, apre sa, kan li panse mo roza inn fini kase, be ki mo fer? Li manze, li asize, li manze, li bwar. E dapre sharia, ki arive? Sa personn la anvi kone, koumkwa shariat ki pronons lor sa kiksoz la. Me li osi kler, kan enn personn ki pe zene, ki pe gard roza, enn rozadar, ki finn bliye, li finn bliye, li finn manze, li finn bwar, oubien li finn vomi, definitivman so roza pa kase. Me sa personn la, li, li panse de kote li koumkwa so roza finn fini kase, apre ki li fer, li al manze, li al bwar. Li al manze, li finn al bwar. Dan sa ka la, seki li ena pou fer, li pou bizin ranplas enn roza. Vedir li pou bizin fer kaza sa roza ki li finn kase la. Donk, li osi sinp, li osi kler, li ranplas sa roza ki li finn kase la. Donk, sa pou azordi, inshallah, laprosenn fwa nou pou ena enn trwaziem sesion, kestion e repons konsernan roza mem. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat, donn nou gidans, pou nou konpran bann mas'ala, nou konpran bann rulings konsernan roza, pou ki, alhamdulillah, nou kapav fer nou roza vinn pli bon, nou kapav fer nou roza vinn pli meyer, nou kapav perfeksionn nou roza, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou zenn, aksepte nou roza. Jazakumullah, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.